Tandhâ-tandhâna orèng la ngartè Islam sè saongghuna, ta' nakal ibâdâ. Nèka, tanya'aghi ka apa, jhâ' tanya ka sèra. Evaluasi. Tandhâ-tandhâna orèng la bâdâ ka iman sè saongghuna, ta' pernah ngandhâllaghi salaènna partolonganna Allah Ta'ala. Kan laèn jalurra. Tandhâ-tandhâ. Tandhâ-tandhâna orèng sè ongghuwân acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Sabhârâng hampa kabbhi. Nèka tello' macem nèka tanya'aghi. Mon sobung sakalè sè tello', tandhâ-tandhâ sè orèng munafikin ghânèka. Dhâlem orèng munafik, orèng munafik ghânèka neng-enneng èrè'-kèrè'na apoy naraka. Neng Qur'an, "Innal munafiqin fid darkil asfali minan nar." Dhâddhi mayoritas manossa nèka munafik. Dhâddhi malarat sè dâpa' ghânèka. Èpangartè dhâlem kaislaman nè malarat. Hakikat Islam malarat. Nèka awwal ibâdâ nèka, sè awwal. Dhâddhi tello' macem. Sampèyan nyaman nyocokaghi sè tello' nèka. Nèka tojjhuwânna sampèyan ajhâr èlmo aghâma. Ajhâr kètab, nyocokaghi lakona abâ' bân dhâbuna Ghustè Nabbhi sè èsampèyaghi ulama. Nèka tojjhuwânna. Mon pon cocok sampèyan berterima kasih ka Allah Ta'ala. Mon ghi' ta' cocok, angka' kakè. Dhâ' remma sè cocoka. Nèka tojjhuwânna ajhâr ngajhi. Èbâlâi kètab enga' nèka, nèka tojjhuwânna nyocokaghi lakona abâ' bân dhâbuna Allah Ta'ala, bân dhâbuna Ghustè Nabbhi. Napa pon cocok, napa ghi' bellun sanèka. Mon ghi' ta' cocok, kabbhiyâghi torè. Nyarè cara. Ngorangè sabhârâng ghâllu. Kan sanèka. Dhâddhi, la cocokaghi kan nèka dâ' sakalè ampas abâ' neng tingkatan sè palèng mabâ', Pak. Kan sanèka. Dhâddhi, apraktek sè tello' macem nè pon malarat. Anapa ma' malarat? Jhârè nakal. Aulâ nakal, ta' andi' keinginan sè tèngghi. Mon jhâ' ta' andi' keinginan sè tèngghi, bisa sèra bhâi. Ta' pandang bulu. Jhârè keinginan sè tèngghi tadâ', ta' bisa. Tè-matè sanèka. Lè tè-matè sanèka, matè ghellâ' teka-teki. Tadâ' katerrangan ontong bân calaka'. Adâ'. Jur-pojuran can orèng. Can jur-pojuran nè tè nèngghâl lako. Kamma conto jur-pojuran, bânjir rajâ. Wah, lonca' jur-pojuran nèka bungku ghi' bânjir. Ini jur-pojuran nyama. Padâ bân ngobu sapè dina maghâ, jur-pojuran nèka, jur-pojuran nongko ghi. Enga' nèka kabâdâ'ânna manossa. Kèng abâ' ta' sadar jhâ' kabâlâ. Ta' bisa, kan. Dâ' torè. Usaha. Usaha sè ongghuwân. Sè cocoka ghânèka sè èkalako. Sala sèttong sè tello' macem nè cocokaghi. Dhâddhi Islam nè ta' ca'-ngoca'è orèng. Enten ta' nyala'aghi orèng, ta' nyalè orèng Islam. Dhâddhi orèng alako Islam mon ghi' ngoca'è orèng, berarti lopot sè èkalako karo. Sala. Neng Islam tadâ' nga' ghânèka. Dhâddhi ajhâr aghâma, ilmu aghâma nèka malè tèngghi nèserra ka orèng. Nèka tojjhuwân pokok. Terutama malè tèngghi nèserra ka abâ' dhibi', tako' calaka' neng akhèrat. Nomor dua, samponna nèser ka abâ' nèka Islam sè saongghuna. Nèser ka binè, ka ana' poto tako' calaka' neng akhèrat. Marè ghânèka, nèser ka tatangghâ tako' calaka' neng akhèrat. Terros mangalir sanèka. Mangalir terros. Nèka Islam. Bânnè bermusuhan Islam. Dhâddhi praktek torè pasal. Dhâddhi mon saghun ngèngaè sè tello' macem sè ghi' buru karo, sampèyan kan andi' himma. Oh, dhâddhi engko' ghi' neng dinna'. Padâ bân sampèyan ajhâlân kan onèng alam, dâpa' kamma kan ghânèka. Bâdâ tandhâna kabbhi, ta' osa tanya ka orèng, tanya ka abâ'na. Ghânèka cocokaghi ghânèka. Bisa. Jhâ' pon ta' bhuto orèng ghânèka, pon sè mayoritas ta' bhuto sakalè. Mon terro onèng orèng bânnya' jiyâ ta' bhuto, yâ antara pangajiân, kok rèpot, pon ta' jhâ' sè nèka kabbhi. Alasan sajuta alasan. La tengngerrè. Enga' nèka, pon, sè setelna alam. ولا يعتمد المريد، والله أعلم. رب فاجعل مجتمعنا ولا تفرقنا.